Medyo lang. Henry Maceda. Sabay-sabay. Warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, pon agas tabanggi, Magkape kita with again. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, pati na sa pinky on. Good morning. Good morning. Good morning. Yes! Good morning. Good morning. Yo, yeah! Oh, yeah! Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Oh, yeah! Smile! Ulok daw masyado. Pagka-lunes-lunes, gunos ang pandok. Relax, Relax po, Relax, kapatid. Relax lang kita. Relax lang. Aga na, morning hirit na. Iyan tabi nakataning mo. Tapi ka daw sa baga. Tapi ka daw. Tapos ulukan mo. As in sabihan mong, good morning. God is good all the time. Sige daw. Sige daw, gibuhon ta daw. Sige daw. Oy, very good. Kamu tabi na mga taga-saon. Lalo na dyan sa Albay District. Pwede magpapasok ang radyo dyan ni Kasag. Ha? Di ba na, uyan ang mga kataraning mo, tapikad, bili masyado pagkakaputi. Tadi pisi lang pagkikik. Kiblit sana, kiblit. Ha? Ulukan mo. Ulukan mo. Tapos sabihin mo, God is good all the time. Yeah. Kung bako, sabihin mo, alam mo bang mahal ka ng Diyos? Nagising ka pa ngayong araw. Good morning na Pilipinas! Hi! Lunes. Adi 14 mga tugang of June 2021. Chief Technician Ramiro Tanayan sa tuyang kapartner. Mga tugang, dyan po sa luwasan Mega Force Patrol para sa mga bareta ngunyan pong aldaw. Nakaikot, nag-iikot, naghahanap ng istorya. Good morning, Tabi Ate Nitzman Sanilio. Good morning, Tabi sa imo at saka kay amigong Nong Smith Shop. Nong, good morning, Tabi. At saka sa gabos na mga taga dyan sa Legazpi City Public Market. Sa mga nagbabakal dyan sa Nong Smith Shop. Good morning, Tabako Legazpi Brand. Uyug-uyugon mo yan. Good morning, amigo. Kanan tunay. Sabi ni Pading Ray, Salmo 37:7-8, magtuninong ka asin maghalat sa kagurangnan. Dai ka mapurisaw kan mga maginhawa ng buhay sa mga taong nangyari. Ang maot na karatan, likayan mo ang kahaditan o ang kaanggutan. Nagdadara iyanin kasakitan. Yes. Yes, Good morning, Paring Ray. Good morning, Tabi. At saka salamat kay Jonas na Rosal. Atabo. Lagi mata talaga kumigo kang apon mo. Salamaton sa tuya tabing parapukaw ng bayan. Sa tuya tabing parapukaw ng bayan. Asa ko yung parapukaw, asa ko yung alarm clock. Good morning, Tabi. Asa ko yung alarm clock. Jonas Rosal. Pag si Jonas Diego Pinoco, may problema yun. Okay.
Oy, sa mga kuwan natin yan sa mga nakatutok sa mga quarantine facilities niya to, kumusta ka mo? Para karayhado noon sa tuyang quarantine facilities, sa mga local government units Adi, bata birthday ngon niya ni Margie Borias, Despabiladeras. Yan Sabi ni Madam Grace, later lang papasadahan tatabi mga tugangan sa tuya tabi na mga informasyon, mga birthday greeting. Mga birthday. Mga birthday. Okay na. Ramantan mga buhay naman ng istorya in the morning, mga tugang sa DCGB sa tuyang programang Morning Hearing. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buhay naman ng bareta, mga tugang in the morning. Mga baretang mainit, digdi po sa Morning Hirit. Kaso nin COVID-19, mga tugang sa Bicol, nadagdagan na naman kaso hapon, mantang apat mga tugang ang na-record na gadan. Sigon sa informasyon, ang apat na ini kinabibilangan kan saro sa Camarines Sur, tulo sa Masbate City. Sa ibong nalado, ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol sa ngunyan, nasa 5,031 na. Pagkatapos sa madagdaganin 122 kaso hapon. Ang 122 na ini, kinabibilangan po kan 44 sa Albay, 12 sa Legazpi City. Nadagdaganin siyam ang Kamalig, 5 sa Daraga, tigtulo ang Santo Domingo, Asin Tabaco, kasabay ang Rapu-Rapo. 2 po sa Ginubatan, Asin Libon, Malilipot, and Pulangi, mantang saro sa Tiwi Albay. Mientras tanto, Camarines Sur 60 ang naidagdag dyan, mantang day po naidagdag na kaso sa Catanduanes, Masbate, Asin, Camarines Norte. Ang Sorsogon, day na si zero. Pero may dagdag tabi na kaso. Mga tugang 16 ang nadagdag sa probinsya kan Sorsogon. 3 sa Camarines Sur, 4 sa Santa Magdalena, 2 sa Erosin, tigsarado ang Gubat, Huban, Magallanes sa Sinpilar. Mantang, mga tugang, ang recovery tabi na na-record 101 man. Ay very good man ini. 86 sa Kamsur, 2 sa Catanduanes, 44 sa Sorsogon. Mga tugang, mantang iyon na nga nito, may mamundo po dahilan ta 4 ang nagadaan dahilan po sa COVID-19. Mas higpitan kan lokal na gobyerno, kan Legazpi City, ang mga aktibidades na dapat bawal ng bawal, siring man maimponer kan mga ordinansa base po sa kasuguan kan local chief executive, ang mga alkalde o kaya ang mga punong barangay. Iyon nanginginot asin mag-implementar kan siring na bagay, mantang enot kay ni nagkaigwa naman ki circular na iluluwas ang lokal na gobyerno sa pagitan sa executive order na kinakay po na i-impose ang mga dapat na ordinansa asin mag-issue nin mga citation tickets sa sisay man na mabayular tabi kontra digdi. Iyan po ang mga buwan naman ng istorya, hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may init. Bakit wala to? Nawara. Ay pangyari sa baka bata nagisiram na kota. So sa tuya na, sala napindot ko. Wayo manggiraray. Bata nagisiram na kota. Hanap kita kibagong slide. Yes. Okay. Ans Galero po, may dagdag na report. 15 makalipas ang alas 5 din pag-aaga. Ans, good morning Ans. Buhian mo. Sa mga dagdag man niya tong bareta, 2 opisina de gobyerno, 2 man na pribadong establishmento de negosyo, ang isinairarom naman sa temporary lockdown kan lokal na COVID-19 task force sa syudad ng Legazpi.
kinonfirmar ni Alcalde Rebel Rosal na ang City Agriculture Services Office sa Gogon, Legazpi City, as in ang City Assessor's Office, Record Section sa City Hall, pati naman ang Smart Communications sa Globe Telecom sa SM City Legazpi ang paramihan ras muna na ipinasirado ninda matapos na may mga personalis kay ni na nagpositibo sa helang na COVID-19. Sinabi ni Rosal na kinakaipuhan nindang ipasairarom ang mga ini sa temporaryong pagsarado tangani na matauanan in oras ang disinfection, contact tracing as in testing as sinibapa kan mga personahis di man tang pinagsisiguro kan alkalde na magkakaiguanin magkakanig kung pagsunod kan kumbaga quarantine protocols kunin kasuman magkaiguanin iba pang mga personalis kini na magpositibo sa nasambitan ng helang oras na matapos na ang siri ng mga lakdang tulos man ibabalik ang serbisyo kini sa mga maabot pang aldawa. Pero kayan, ipinagtangkas naman kan COVID-19 Task Force kasyudad ang lockdown na enot ng ipinagpa-implementar sa Sunwest Construction and Development Corporation as in man sa City Engineering's Office. Sinabi kay ni Rosal na natapos naman ang pag-contact tracing ni as in naaraman na ang resulta kan mga personahes na enot na nagkaigwanin na close contact sa mga nagpositibong personahes kan nakalihis man na mga semana. Sa ngunyan pagirumtom kan alkalde na tanganin na malikayan ang siring na mga pangyayari sa syudad kan Legazpi dapat magtarabangan ng ngunyan na seryosoho na ang pagsunod kan minimum health standards dahilan sa panagos pang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa bilog na syudad kan Legazpi. Ito BVPN mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Mientras tanto, Jimmy nasalita na sa linya. Dagdag na report, hali po dyan sa 3rd District, Albay. Jim, good morning, Jim. Good morning, Bibi. Maray na aga sa mga panantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, nagresulta sa pagbinaliuhan in putok ni Badil. Gun by bust operation ay sinagibukan pinagsarong mga elementos kanuwas PNP, PIU, PMFC, asin Albay PPO, kung saan sa Puruknos, Barangay Kamagong sa UAS, and point of transaction, entry kan suspect asinan po sir buyer ang suspect BBP membro pana Conception Group asinan po sir buyer nagsagin-sagi na mabakal nin Badil ang subject si Rexon Sanchez alias Tikboy habang nasa proseso kan transaksyon na malisyan kan suspitsado na otoridad ang sayang kahuron sagkod na biglang guminabot ininin Badil, pinutukan ang po sir buyer marayngani dahil man tinamaan. Durante kan insidente, alikmat na ruminis back ang mga backup, binalos manin putok ang suspect tinamaan, sagkod na idinalagan ini sa Arisio, alaga dead on arrival. Sa dangunyan, tragos pang investigasyon, was PNP tungkol sa bagay na ini. Yan pa PPP, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Pangyari sa Maabaka, nanlaban gada na naman naling. O bueno, mga tugang i-text na po sa inyong mga birthday greetings. Papasadahan tayo yan, mga tugang taon-taon lang. Magalipas kay ning rawit-dawit ni Pading Ray Romero. Ang titulo, pulbos na ang bulan. Manungod sa COVID. Diyos marhaynal daw ako nagpapasalamat. Enot sa mahal na Diyos na panunin pagkaherak. Salamat sa gabos, salamat po sa tiwala. Lugod na karahayan, magtaon nin liwanag. Salamat po duman sa sarong paradangog. Naigwang kahagadan sa indong abang lingkod. Sabot kong makakaya kan sa indong madadangog. Iyan kaugmahan ko nakamo mapaorog. Alagad day ko sabot sa imong nasa buot. An ipakahulugan na gusto mong ipaabot. Anong kaisipan o karahayan na laog sa makataonin adal sa mga paradangog. Giyahan man lugod ang sakong rawit-dawit, kan marahayon tang Dios na yaon sa langit, siring man pagalang sa bulan mong nasambit, na Dios ang may gibo, sa tama ko magamit. Kung tama man ako na pulbos ng bulan, na sa imong request sa COVID paduman,
Ang gusto ka ini ipakahulugan ay duman sa ibang payo may katagasan. Siring sa mga bulan na yaon sa kalendaryo, sigita ang hiling kanpet sa un numero. Kita mamundo kun nuarin mapundo, ang COVID na padagos nagtataonin peligro. Alagad panahon kung ano, kung ang iba sa tuya. Okay, alagad pa noon kung ang iba sa tuya. Ang health protocols pigbabaliwala. Hirak man sa servidor, gas-gas nandila. O kita mismo hirak man kung kita na mahawa. Kung iba sa satuya, dai mataraman. Ang iniisip sana sa indang kagustuhan, totoong si COVID, dai kita tutunungan. Bulan taman bilangon, pulbos kitang babayaan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Thank you, Paring Ray. Salamato na maray sa mo tabing rawit-dawit in the morning. Digdi po mga tugang sa DCTV. O sandali lang tapudan tadamunan pag-asa. Tawagan natin ang pag-asa. Pag-asa Legazpi sa Kamugtakan Kampanahon. Ganyan pong aldaw nila. 14 na pala ngunyan, Jing. Ha? 14 na pala ngunyan. May 14, June 14. Busy ang sandali lang ha. Baka may ibang linya ang pag-asa na pwede tang maggamit. Ngunyan pong aldaw. Busy ang linya ng pag-asa. Yan ha. Okay. Siguro may nag-forecast man kayo. Tara mo, araw kayo ng oras. Kada kung man ka nag-aarapot. Try natin. Oho. Well, I cannot be rich talaga. O bueno, ilogtan na mo na mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwasa sa linya po si Pading Alar Mario. Habang babalikan niya to lang ang pag-asa Legazpi. Pading Al, good morning. Buhian mo. Good morning, pare. Diretso man garay ang mga operasyon ng task force sa Kalinigan atin kayusan digdi sa Legazpi City nagkod na may pasaway. Sinabi ni Andy Marbella kan task force na naiman pinta nagtutunong kan sa indang trabaho. Mientras yaon pa ang mga pasaway sa traffic asin mga gilid kan highway o mga barangay roadman na nagkakaulang sa pulos ng traffic asin mga commuters yaon ang sa indang madagos na pag-monitor ang sitwasyon lalong-lalo na sa urban areas ng Legazpi dahil gusto matawan o mantener kan Legazpi City ang magayon na rating sa DILG at sa indang continuous monitoring man sa mga LGUs sa programa na pinagpasunod akan gobyerno nasyonal tungkol sa local level. Sa kunyan na ang Legazpi City papadagos naman na pag-develop ng mga tinampo pero ang mga pasaway daiman ini nauubos kaya doon direct sa Mangaray ang task force Kalinigan asin kayusan sa indang pag-monitor. Yan ang bungkaras ka mga informasyon. Tigdi sa luwas, Al Armario, DCTV. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sandali lang, balikan ta po ang pag-asa Legazpi. Mga tugang baka makalusot na kita ngunyan. Malipot na bagang pagkagad ha? Malipot ng pagkaga. Adi, yun na ini, talagang matag-uran. Dahil kita magparapauran, busy talaga ang linya. O di, kung wala, mga digi na muna kita sa mga birthday.
yung mga birthday greetings natin in the morning. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday Happy birthday po kay to you. Happy birthday po kay Margie Bunao Despabeladeras. We gotta give God bless you with good health always. Yes, okay. Sabi po ni Madam Grace Bonaobra, mientras tanto, happy birthday kay Miss Ellen Kiambao. Miss Ellen, happy birthday. Hali po kay Madingda, Angelique Kiambao alias Don Solweta. now. Minaulokon si Pading Beda. Nya ko nga padi, ay kabaga si alias Richard Gomez. Good morning tabi dyan sa Angeles Pizza. Sa Angeles Pilinat. Angeles, Pilinat Candies. Good morning. Happy birthday tabi. Ellen Kiambao. Happy birthday po sa kuyang agom na si Tony. Hali kay lalabs niya. Wala man lang pangalan. Wala apelyido. Gotta give for you. Santissima, pagka Lunes na Lunes, wala tubig sa kimantong. Ano ba to? Good morning, Henry. Uya Sarasiano, Tamili, ano ini? We're going old. Day ka na nga nag-face shield. Saka sa mga trabahador sa maintenance, naglakaw-lakaw sa laog kang mall, daing face shield. Tinaraman ko nga ni Isugard, ako daw magtarambaga. An agency kayan, dapat ang guard mag-report sa supervisor, taraman na boss na makasupog sa to, nagsisita kita saka mga boss kan mall, dahil nag-face shield. And yet your image, Sige daw, tay paabot ta daw ini. and now that your birthday has, Adi, nasa imong text. it's all the best. Ipaabot ta sa, ano nga nag-monitor? Pulis baga buda kuhan? Pulis buda PSO? Sige daw. Tinaraman niya daw sa gwardiya sa rong mall dyan. At nga si boss mo rin nag-face shield buda nga si manager mo. Tapos nga, naglaog nga reading mga tawo. Piga face shield nindo. Ikaw lang nga madaman magtaram. Awin na. Maka-enjoy yun man ka mo. Maka-enjoy yun man. Eling mo na yan. Ita. Sandali lang Happy birthday po kay Erwin Barba. Birthday ngo niyan. Happy birthday. At saka good morning daw sa LGU Ligaspi. Ay, rinipot na baga po ni Angie. Anong LGU so nakalak daw. Kung anong sangakan Ligaspi so nakalak daw. Happy birthday po kay Mark Joseph Milay. Purok 6 Pag-asa Daraga Albay, sabi ni Manay Miletro Brigado. Happy birthday kay Reverend Father Mark Mirabelles Hili ng Madrid. From Manay Merly Caceres. Good morning, Tabi. Padre, happy birthday. Happy birthday to dear Sister Weng San Miguel Lucinario ng Taysan Legazpi City from VKD and The Placers. Yan. Good morning. Happy birthday po. Okay, ito. Good afternoon. Mahapot lang Tabi. Ako, taga-Ginobatan po ako. Gusto ko po magduman sa Dunsol. Open po ba maglaog sa Sorsogon or Dunsol? Para po ba pigahagan na papel? Para makalaog kami. 4 po kaming persona maeribahan. Ako? Day naman mo niyang basta magdara lang kamong ID. Day naman kaya ngunyan masyadong maigpit. Pero dapat baga si Governor Cheese, ang kwan niya baga, ang patakaran niya baga po sa malaog sa Sorsogon, dapat po gari may swab. Diba? May swab negative swab test, ano? Or may kwan ka, may certification hali sa barangay. Magagad lang po kamo kay certification diyan sa barangay nindo Time. na kamutabi ba ko daing kaso nin COVID.
Ano, diyan sa barangay lang, buda residente kan barangay, magagad tabi ka mong certification sa indong barangay. Tayo so hinagad kang inot. Nagreklamo sa ko digdi so mga may taga-bigyang digdi sa kuya. Pagkabuti na sa boundary, hinagadan sinda ki certificate halis sa barangay na sinda residente kan barangay, buda dayong kaso. Buda nagadan sinda ki certificate of health certificate. Hinagadan sinda hinagadan sinda. Iya po. Pagpasiguro lang. Kung di hagadon, mas maray. Pero kung hagadon, siyempre, may papailing ka mo. Okay? Pero po, mano ka mo sa dunsol? Bako ding, mano ka mo sa dunsol? Tang pigutugutan po na magluwas laog kung essential ang lakaw. Ano mga essential naan madaraki ngaya pagkaon? Di ba? May mga may bulo, pabulong, kung ano. Pero kung baka man po essential, mabisita ka man sana sa pamilya mo, dahil na akan mga bisita. Unakan mga pagbisita. Ngayon, maki-birthday ka man sana sa kapamilya mo, makikasal ka rin na muna sa mga makihinasal. Dahil na muna. Kaya, basta mga essential, dapat ang trabaho. Ando tuyo. Pwede po mabigyan ng radyo si Mrs. Salvacion na Peri. Senior na po ako. DCGB po siya noon hanggang ngayon. Nasira radyo niya. Dito po siya sa barangay Iluluwan, Kamalig. Gusto ko po mapasaya siya kahit radyo lang. Libangan ang bahay po niya sa Sitio Camagong, Iluluwan, Kamalig, Albay. Tulay, 20 metros ang distansya. Kakilala po niya ako. Wala po kaming pinamimigay na radyo. Utungani, besa na po, tayo lingon ta, utungani si security guard Aranya. Di ko ba natataon ng kiradyo? Maduwang taon na lamang. Happy birthday! Besa na po, tayo lingon ta ha, kung anong pwedeng maikuhan ko. Di po kaya kami ka-available na pang taong radyo. Kung mabakar man na okay radyo, ang kay Puanta po, pampakal na kwarta. Basta na po, ilingon ta ha. Hen, aldaw na tabi, wara tabi, tubig sa pag-asa. Mahirak man prime water. Asikaso tabi, meling mo na. Pag-asa daragabuda kibantong daing tubig. It's like this. Paghali ka Manila, ano requirement po? Paghali kang Manila, ang gigibuhon mo tabi, may negative ko dapat na swab test haling Manila. Mapaswab ka dyan. Antigen or saliva, dapat negative ka po. Yun lang yan. Ang dapat mong daradara paghali kang Manila. Diba? Hindi ka na kung may nag-check pa dyan sa mga boundaries ta. Di ko aram kung nagapang nag-check. Pero tabi, yan ang hanggang sa ngonya, requirement po yan na dapat pag malawag ka sa Bicol, may negative ka po sa antigen, saliva or RT-PCR. Okay? Very essential ang pagbisita sa magurang. Ay di ko po di po akong nakailing na patakaran kang IATF ng pagbisita sa magurang essential. Di po akong nailing na basta ilingon. Okay lang, sige na, di problema na magbisita. Kaya lang po, kung iyan, basta i-ready lang sa mga requirements. I-ready lang po sa mga requirements. Sain po ang sakayan pamatnog? Sa Sursogon po. Di ba po sa pier? Sa pier po kan matnog. Okay? Sa pier. Kumusta nga yung vaccination rollout sa Daraga? Di po akong bareta. Sige apuno interview ta si Mayor Vic Perete. Sabi niya, pwede nga makihapot kang kang vaccination rollout sa Daraga. Apotong taod si Mayor Vic. Yes, God. Tagariso nag-arabot sa tuyang bakuna. Diriton man sa Najing. More days like this. Diriton man sa nag-arabot na bakuna digdi po sa Albay. Please remain. Sige nga, makaulukon nga ni. Sige pa nga po na magpabarakuna nga niya ka mo. Para magkibakuna. And yet you're Iya po, bueno. the same. Ano na nga sugibonta? Now that you're Pag-asa na, pag-asa. Sandali lang. Pag-asa. Legazpi. Henry, good morning. Tama ito. Napigsabi mo. Kung bako man sa mga essential, dahil na magpara-travel. Ayaw man talaga baga ang patakaran. Kundi, kita baga. Man kita baga natataraman. Sige sa dan travel. Tata siyempre, nabuboring naman kita kayo sa loob kang harong. Happy
Nata daw kita mga tao lang tagas kampayo. Kita man sa nagigibo kang problema ta para kita magtrios. Ining COVID gustuhon kay ni mga ugakon. Sabi ni Noel na Manalo. Kung hali kang Manila, ano gibuhon pag-abot sa Legazpi? Kung ano ang tuyo mo po, yung gibuhon mo pag-abot mo sa Legazpi. Ako, Jing? Kung mauli ka taga Legazpi ka, dumiretso ka sa arong mo. Basta ika po, igwa ka kinegatibo na RT-PCR or saliva or antigen. Pero tabi, pinag-inganyar iyang kang LGU na pagyaom ka sa harong mo, hali kang Manila, mag-quarantine ka po sa harong mo, mag-self-quarantine ka, nin mga 14 days, limit mo na po sa pagkaparaluwas-luwas, limit mo na sa pagkisalamo sa mga kairiba mo sa harong. Dito man po aram, so exposure mo, habang ika nag-uuli, hali sa Manila. We gotta give Iyo po, iyo tabi yan ang pagkakarata. happy birthday, Okay. happy, happy, Maray na aga tabi Henry, watchman tabi ako digdi sa happy. Di pa po nagpapasweldo. Paapat na bulan na po. Alo yun tabi, kay rakmang kang watchman, maski nag-arali, dahil napatabi sweldohan. Kan division office, hindi dahil patabi nagsweldohan. Division office tabi, sinda nagasahod. That your birthday has come. Sige, tayo ipapalab ko tabi sa Legazpi Division ha, Albay Division. This. I-forward ko tabi kay Mr. ano nga, Supiayo kang kwan. Tena, ha? Supiayo tabi kang Albay Division. I-forward ko din text mo ha. Sir, mapamatnog kaya digdi po sa Legazpi. Saan po sa kayan pamat? Ay, di pong diretsong matnog. Bako, Jing. Ay, igaba ka sa terminal. Dumayan po kamo sa terminal sa, sa UV Express. Dumayan po kamo. Dumayan po kamo sa UV Express sa terminal. Kung di po kamo kisakaya na Legazpi to Matnog, masakay kamo tabi, Legazpi to Sursogon. Pag-abot sa Sursogon po, masakay ka naman, Sursogon to Matnog. Ayan mo ko sa Legazpi Terminal, may kwan dyan, iga po dyan ki mga UV Express. Kung bako, iga akong nasabat na mga bus, pagkaaga, pasursugon, mga before 5, pasursugon eh. Kakairiling ko. Pwede kang mag-2 rides po. Garo di akong aram na direct na one ride from Legazpi to Matnog. Mga 2 rides ka po. Diyan ka sa, pero baka mag-check ka dyan sa terminal, baka may UV Express ng Legazpi to Matnog. Diba? Diyan ka po masakay sa lugar. Okay? Happy birthday, Aha. Good morning, Henry M. you're growing older. Saan po pwede? Hapot pa. Now, Masagat your ka sa birthday has come. Sarawayo din eh. I hope Ano na? you'll have many Okay. days like this. Pag-ali ka Manila, makipag-inuman ka ta ang mga kataraning mo o kabarangay mo, pag-una sa imo, nagpapala ka kay kwarta sa Manila. Nagpapala kay Manila. Pwedeng career ka kay COVID, sabi ni Noel na Manalo. Iyo baga, Birthday has come. at pag-aling Manila, irinuman. You Good morning, Henry. Pero po ang COVID sa Legazpi, na rin po makabalik sa normal. Ay, sukasok ang COVID sa Legazpi, pero ganyan ding, 12 baga. So makabalik po sa normal. Alo yung papagkit. Sa malangan sa US, so sabi kan US po, sindada, mga 5 years pa bago makabalik sa normal. Sa US, may mga bakuna na, sige-sige ang bakuna, alos po nagtaranggalan sinang mask. Kita digdi, di pa lamang kita nakakaabante sa mask at sa pagbakuna baga. Kaya gano'n haloy pa ining normal tangini. Iya po, gano'n haloy pa. Kaya ang ibuon po para makatuwang kita sa paglakop kang dahil maglakop ang COVID, magsunod lang kita sa tama na protocol. Yung sana po yan. Pero pag religious lang nagigibo tayo yan, ganito kita makakatuwang kita sa pag-ulakit, as in sa kamautan ta, na kung makabalik tabi kita mga tugang sa sa normal na pigsasabi ta. Okay? Jomar Bien, may dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Alamin ang mga balita mula po sa unang distrito ng Albay. Jomar, good morning Jomar, go!
Salamat, BP Henry. Duwa ang gadan sa aksidente sa motorsiklo digdi sa Santo Domingo kanakalis na Sabadong matangang banggi. Aha. Matapos na bumangga ang sarong motorsiklo, na duwang persona ang lunad sa sarong nakaparadang truck digdi sa may Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Digdi mismo iyan sa diversion sa kurbada. Bago ka maganto sa tulay kung hali ka sa direksyon Cantabaco City. Sa report na nako ang DCGB News sa Santo Domingo Police na mag-aalas 11 ang bangikang Sabado, Oh. nagmumotorsiklo ining si Lionel Puesing Pasco, 34 anyos, residente kan San Ramon, Tabaco City, asin may sunod pa ining sarong persona, makaskas ang lugsot ninda, digdi sa diversion, dangan nasa pagkurbada na ini o pakalapos ng sa kurbada, madangadang na dyan sa tulay na laba, kan habang nagkukurbada ini, dati nakakabig nin maray, kan motorsiklo, nakabalyo, nakabalyo sa lane, nakagilid pa nga ni, sa shoulder kung sa inyaon duman nakaparada ang sarong wing van na pinagmamaneho man ni Mark Richard Bongalo sa Bragais. Nabangga kan motorsiklo sa wing van duman agad sa kanto sa may likodan ka ini. Rogado sa duwa gadan antimano nagadan ining si Basco pati naman itong dahil panabistuan na pag-iriba kay Nina, sunod niya. Nagluluwas na sa mga investigasyon na makaskaso na mareso dalagan, nakadagdag pa itong posibleng nalibong na driver sa posisyon kang truck dahil ang tapakakurubada niya, suwing ba nakaparada sa parting wala at ubang sa Ligaspi. Kung hihilingon mananggad, maguhuna ka na truck nasa sa imong walang parte, mahiling mo so ilaw kainin pula sa lubutan, ito palan, nasa totoo mo, kaya malilibong ka kung bako mong kabisado ang dalan, pwede ba nanggad na mabangga ka duman sa truck. They don't arrival ang dua, they don't despatan dua, asin nakakustudiya na kan Santo Domingo ang driver kang truck. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Tama, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 15 bago mag-alas 6. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Aram daw nindo kumpira mga tugang ang average na lifespan kang kuraratsa. Kuraratsa? Biyo sa nabaga kita nagkakakirig. Bata may mga lalaki talaga mga tugang natakuton sa kuraratsa. An average database na lifespan kaan mga tugang is about 2 to 3 weeks man sana. Nagagada na. Kini databi mga tugang kung maski may access sa mga pagkaon o kaya tubig. Ang lalaki databi mga tugang ang madaling magadan sa kuraratsa kumpara po sa babayi. Dahil ang po tayo ni mga tugang pahabang nagbubunay, naghahalaba databi ang buhay. Pangyari alin. Pero mga tugang maaraman mang kuraratsa kumadali ng magadan pag naipit mo. pero ilingon nindo ha. Sa gabos databi mga tugang na mga hayop asin insekto sa kinabang. Ang kuraratsa sana po ang daedjing nagbabago ang itsura magpuon pa dakang panahon. Iyo pala ang day nag-evolve. Takita baga mga tao may theory of evolution, di ba? So mga dino nagkawarara. Buda iba pa so mga darakulang halas nagsaraday. So mga saradit nagdarakula. May evolution na nangyayari.
Pero databi ang kuraratsa, mga tugang, yu databi ang denanggan nagbabago, magpuon padaakan ancient times. Ayos man di. Pero ang kuraratsa palan, mga tugang, sabi digdi, monogamos, ini ang karahayan. Ang kuraratsa da, kung si say databi, mga tugang, ang sa iyang partner, iyo sana iyan. Hanggang databi mga tugang sinda magadan sa laog ki tulong si mana. Kaya databi mariparo mo na ang kurarat sa paminsan, duwa iyan, perminsan na iyo ang kairiba niya. Kumpara po mga tugang sa ibang mga hayop na mas kisisay man. Kaya lang ang problema sa enda, madaling magadan. Paningit sa morning hirit. Masabi so iba maray pang kurarat sa istiktuan. Paningit sa morning hirit. Kitang mga tao, halawig mang kitang magadan, pero kadakol ngo naki nadadalagana. Yan po ang mga dagdag na kaaraman. Polygamos, monogamos. Ang tao baga, kita bagang tao baga, polygamos kita. Ang kurat sa databi, monogamos databi, kapatid na Noel. Ayos madali. Natandaan mo talaga isang gusto mo na kuraratsa. Kaya lang mas ang kuraratsa daa habang nagbubunay, sige ang laba kang buhay. Pero kung dahil na nagbubunay, arimate na, sinyal po yan mga tugang na madali ng magadan. Lowens Barcena, my report. Lowens, good morning Lowens. Come in Lowens. Yes, go. Salamat na PPP. Good morning. Good morning sa gabos na mga parantabay sa makadagdag pang bareta. Sarong 52 anyos na lalaki kon sa karsel pagkatapos na arestaron dahil sa tulong counts na kasunin panlulubig sa Purok 8 Resettlement Site, Barangay Bangkirohan, Legazpi City, Kasuudma. Pasado sa police record kan Legazpi City Police, ang lalaki ni Bebe tuyong daina ipag-uunambitan ang pangaran kan ipatura bilang proteksyon naman kan biktima kan suspetsado. Ang nasambit na suspect inaristar sa bisa kan mandamiento de aresto na ipinaluwas ni Honorable Edgar Armes ang judge kan RTC 4 Legazpi City kan Agosto 17, 2029 dahil nga ni sa tulong council panlulupig na warang piyansang ipinagre-rekomendar para sa iyang paramihan tras na libertad. Ang arestadong persona nasa kustodiya na kan ipatura para sa formal na disposisyon asin ini nakatalaan na i-turn over sa PJMP para naman sa inquest proceedings kan suspect. Grabe. So yan tabi BP ang mga dagdag pang istorya. Kay Pastor Boy Mata sa mobile unit. Ako po, si LBB. May hapot digdijing. Thank you, Lowens. Paano nga maaraman kung ang kurarat sa lalaki? Ayan po dahil ko nabasa sa research. Yan po dahil ko nabasa sa research. Dahil ko po nabasa. Sa lipot na ni Lowens. Yun example nga yan. Manuel. Tinangan ako nagbatiin. Alright, Renz Luna, my report. 10 before 6 in the morning. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad na baby kasi na maray na agad sa mga parantabay sa mga lugar niya itong mga bareta talagang makaskas ang karma dahil sa sarong motorista ang irito makalis na makabanggaan ang sarong motorsiklo dahil siya habang nagbabastos at pinagbabastos niya ang sarong barangay Tanol digdi sa barangay Busay, Dargalbay, sigunod di sa police blotter sa Daraga PNP ang biktima na nabinbidan na si J. Manzanillo E. Duhilag, 28 anyos ang laborer nasa nasaganda ng barangay Bungalon, Dargalbay, mantang iyon dyan sa may party area kan na barangay Busay, Dargalbay kan pinagsitay ni sarong barangay Tanol sa day pagsulog din na face mask asin mantang pahali naman ini yung biktima o ining persona
biga dirty finger sa BVP. So tanod habang siya nakailing sa barangay Tanod, sin kan pagliko niya sa Gian Pagkatsiri sa Bungalon, Daragalbay, saktong nakabanggaan niya ang sarong motorsiklo na pinagmamaneho ni James Robert Budosa Iyamaranto, 26 anyos sarong driver sa residente kan Proctres, barangay Tagas sa Daragalbay. Resulta tanganing magsapar nin tama sa lawas ang nanambitan ng persona asin tulos man dinara sa BRTTH para sa magkakanig o asistensya medikal asin digdi na pag-araman na ining persona na nasa impluensya din na bugsok na likido kaya ngunyan na sa patura naman kandarga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang magandang barat at sa luwas. Transluna, DC Jimmy. Salamat, Renz, sa report. 7 before 6 in the morning. Magbabalik ang morning hirit. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Kilubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo,
May sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay, balik kita mga tugang sa programa. Sabi ni amigong Nong Smith Shop, ngayon pare, una ngayon ang paagi kung paano mo ngayon maaraman na ang kurat sa ngayon, lalaki o babae. Paano nga niya ako tabi? Buhian mo ngayon sampangan kang si R. Nakiulog si Bunyi. Buhian mo na sampangan kang si R. Pag kung lumawag ngayon sa lalaki nga yan. Pangyari sa mahabang. Migo, maaraman mo kung lalaki babae, kuhaan mo ang kurarat sa ilag mo sa tabangagang CR na may nakalag na babae o lalaki. Butasan mo, pag lumog sa male, lalaki, pag lumog sa female, babae. Nagbabasa pala na din. May ugali pala ng kuhan, may ugali pala ng kuraratsa. Kaya pala makailing ka diyang kikurarat sa mga tugang sa mga CR. Kadakol ba gani? Kadakol? Kadakol? O bueno, sabi man ni kuhan, sabi ni King Rinaldo, sabi ni King, sandali lang sandali. Sabi niya, nagkarabot ko sa kuraratsa ngunyan. Ang aram kumigo, ang saba, nabat, ay, lat ko na, iba ito. Ang aram kumigo, ang saba na bata, gigamos, bukon monogamos or polygamos. Ang male cockroach palan, iba ang kulor. Oo, ay de may kwan siya, may kwan ang ilikod niya, may brown o black. Diba? Ang female cockroach, iba man. The American cockroach can run 5 feet in 1 second. 5 feet in 1 second, which equals to a speed of 3.4 miles per hour. Those nasty cockroaches that hide under the cupboard in your kitchen are one of the fastest insects on the planet. Talaga? Yan pala ng research ni Konadi. Diba? Maripatabi, King, magtaga-contribute ka sa Kuya Research. Yan mo yan pala ng mga kuraratsang nagatarago na dyan sa iraram ko sa Indian, sa kusina ta. Yan mga makaskas, 3.4 miles per hour ang dalaga niya. 5 feet per second ang sayang dalaga. So, ang sarong oras niya, kayang dumalaga niya kay 3.4 miles per hour. Kaskason man na di. Di ba? Yan po yan ang mga dagdag kaaraman tungkol tabi sa kuraratsa. Pero ano talaga ang pakinabang? Nata may kuraratsa. Pero tayo magpakinabang dyan daw. Di ba? Pero tayo magpakinabang talaga kung nata may pigapon na kuraratsa. Ay! Ang tandaong ko ding na kuratsa sukan so pelikula ni Rosana Roses. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 oras, mga tugang sa bilog na Pilipinas. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa inyong tagapagbareta. Aldaw na Lunes, fit sa 14, kang bulan na Hunyo. Headlines kan mga bareta, mga barangay sa Segundo Distrito Canalbay ipinairarom sa evaluasyon sa edible landscaping sa barangay project. Mga biktima ng landmine blast sa Masbate City na ipalubong na Hostisya ang Curahaw. Sa lado nasyonal, panibagong oil price hike ipapasunod sa aga. 2% pa sana sa mga Pinoy ang nakumpleto na ng doses kan bakuna kontra sa COVID-19. 14 katao na irido sa pangbabadil sa Texas. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, padagos ang pagilibot kan mga evaluators kan opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa ibang mga barangay na sakop kan Segundo Distrito kan probinsya, may relasyon sa sendang edible landscaping sa barangay project kung sain kamautan kainin na mainganyar ang mga residentes na magtanom nin gugulayon asin pagayunon ang sendang tanuman. Kadakol ng mga barangay ang nabisita kan mga evaluators asin na graduhan na mantang magpapadagos pang evaluasyon sa ibang barangay. Ang mga barangay na manggagana makakaresibin ng dakulang cash prize mantang mataunin tricycle sa tabang kat Pitmaster Foundation. Supply nin kuryente sa Bacolod, kan Tabaco City, asin Barangay Hunop, pati na sa Bariu, kan Malinaw Albay, day tulos-tulos na maibabalik sigun sa APEC. Ans Galero sa report. Daipa basta-bastang may babalik kan Albay Power and Energy Corporation o APEC ang supply ng kuryente sa Barangay Bacolod kan Tabaco asin man Barangay Hunop pati na Bariu kan Malinaw Albay. Ina pagaraman kan DCGB News kay APEC spokesperson Pat Gutierrez kung sain sayang ipinaliwanag na mas kinangani nagsurat na ang Department of Energy sa paagi ni Yusek Emmanuel Waneza sa APEC na tulos na ibalik ang supply kan kuryente sa nasambitan ng mga barangay. Dahil ini tulos-tulos na mangyayari dahilan sa daipa man na abot kan mga barangay ini ang mga dapat nindang bayadang moroso. Kung babalikan, Mayo 12, 2021 kan ipinagsugo kan APEC ang pagputol ng kuryente sa Barangay Bacolod dahilan sa uminabot sa 7.8 million pesos ang naging moroso kan na ini. Mientras na sa Barangay Bariu, nagabot man sa 1.4 million pesos kasi maabot man 1.3 million pesos ang moroso sa Barangay Hunop. Sigun sa tagapagtaram, wala pa nin magkakani kung justification na nakukuhaan sa indang opisina para formal nang maibalik ang supply kan kuryente asin man wala man nin ipagkataupang solusyon. Ang Department of Energy sa sistema naman kan pagbayad kan uroso kan mga residentes kan nasambitan ng mga barangay kumpara sa nangyari ito sa Banwaan man nin Rapu-Rapu. Mientras sa dai pa daw formal na ibabalik ang kuryente sa mga lugar na nasambitan niya to, pinag-utlokan APEC ang sa indang pagirumdum sa mga albayanong konsumidores sa seryoso honanggad ang pagbayad sa konsumo ng kuryente asin dai na paghalaban pa na ang bilog na probinsya kan Albay ang mawaran ng kuryente sa mga maabot na panahon. Dagdag na bareta, ang Galero, DCTV. Ipinalubong na po kasuhapon si FEU football player Kate Absalon asin ang sa iyang paryenteng si Nolvin sarong simana matapos indang magadan sa pagputok nin anti-personnel mines na itinanom kang New People's Army sa Masbate City. Rinibong mga Masbateños kay bansa indang pamilya asin mga mahal sa buhay kan mga biktima. Karakla na kaputing kamiseta asin may imprenta na Justice for Kate and Nolvin na nagsabay sa necrological services sa Masbate Baptist Church asin naglubong sa Barangay Kalipay. Sa banal na misa nangapudan si Pastor William Sahagon na kay puanindang hostisya para kay Kate asin Nolvin. Enot kay ni nagluwas sa investigasyon ang mga biktima binadil pa sa iba-ibang parte kan lawas kan mga suspitsado.
Mga siklista na daingon niya nagsasarakat o dain na daw niya nagsasarakat sa Bulod kan Legazpi asin Daraga. Al Armario sa report. Dubang kita mga tugang sa kinamabugtakan ni Lawrence Barcena kaso nin pagkakawara nin helmet sa parking lane kang SM Legazpi padagos na nadudugangan. Lawrence Barcena, idetalye mo. Saro na naman na nurse ang nabiktima kan pagkawara o posibleng pangiigit nin helmet kan iwalat ka ini sa parking lane kan mga motorsiklo sa SM City Legazpi kan iparkyaman ang sa iyang motorsiklo. Pasado sa police record kan Legazpi City Police, ang biktima na nagreklamo iyo si Sobdilin Bambo I Dukog, 93 anyos, may agom sa rong nurse frontliner na taga San Roque, Bacon District, Sorsogon. Personal na nagpasiring ini sa ipaturat ang Legazpi City Police matapos na madiskubre niya na ang sa iyang helmet kan Sabado, RXR color matte black, nawawara na kan iwalat ka ini sa pinarkingan kan sa iyang motorsiklo sa may luwas kan parking area sa nasa Bitna Mall sa Barangay Bitano. Sa kudgon yan, dahil pa ini nagpapaisi kung naiuli na sa iya ang sa iyang helmet. Manunutaran na kung matatandaan man kan mga nakalis na aldaw, katapol man ang mga persona na nagpapablatter sa Legazpi City Police, may kinaaraman sa pagparking ninda sa may parking lane ka na sambitan ng establishmento, pirming may nawaraan nin helmet. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Nakatalaan pong halion ngunya na daw ang lockdown sa mental hospital kan Camarines Sur matapos magrahay sa COVID-19 ang 18 personang nagpositibo sa nasabing helang sa investigasyon kan Department of Psychiatry kan Bicol Medical Center. Mental patient na regular na pigdadara sa Bicol Medical Center para magpahiling sa helang sa puso. Ang aligadong nakaulakit kang virus sa Don Susano Rodriguez Memorial Mental Hospital na nasa Barangay Kadlan, Pili, Camarines Sur. Inot nang naulakitan ng nurse, attendant asin driver hanggang sa nagpositibo man ang 15 pasyente asin nurse sa male ward. Sa laog nin 21 días na lockdown ang mga ini. Nabakunahan man kan first dose kang AstraZeneca vaccine ang nasa 218 mental patients asin nasa 30 healthcare workers sa nasabing ospital. Sigon kay Maria Teresa Galvan, Assistant Administrator Designate kan Department of Psychiatry kan BMC, dakula ang maitatabang kan bakuna para sa mga comorbidities na COVID patients. Dahil digdi, apera sa pagsunod sa minimum health protocols, nagdugang naman nin precautionary measures arog kan per batch sana ang malaog na pasyente asin bantay sa inda. Sigon kay Galvan, kay puhan man na may negatibong resulta nin COVID-19 test result ang i-admit na pasyente. Makaresibin naman in dakulang dose nin bakuna ang pasyente asin healthcare workers. Sa hospital kang Biyernes asin nagpairarom sinda sa stress debriefing bilang pagpreparar sa giraray na pagbubukas kan mental hospital ngunya na aldaw. Balikan ta ang report ni Al Armario. Hello. Nag-iingat na ngunyan at mga siklista na magturukan sa Bulod ka na Legazpi ating Daraga. Hindi dahil ka nangyaring ampo sa Masbate na ikinagadan ka FBO football player asin ang sayang pinsan dahil sa ambos kanin pain na sindaan na putokan ng landmine sa pagtabot na ang mga siklista, mga intelligence personnel kan PNP na pagkamalan. Digdi sa Legazpi ating Daraga, lalo pag Domingo, nadakol man ang nagbiresikleta sa Bulod. Asin ta may nangyari man ang posigi sa sitio Tigo-Tigo kan barangay Umapon kan sarong simana Domingo. Unay kinilugan kan apat na mga sibilyan. Kaya kasunma Domingo, ang dating grupo-grupo ng mga siklista nagkawara na sa Bulod dahil kasenggang mag-iingat. Al Armario, DCGB. GB News.
News Express. News Express. GB News Express. Magbabalik ang mga bareta makalipas lang kay ni. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, Alagang Tunay, Alagang Pilipino.
Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:18 na, padagos kita sa mga darakulang bareta, mga infrastructure projects sa 3rd District. Papaimprintahan ni Kong Didi nin Horacio Imperata. Jimmy, nasalita sa detalye. Mientras tanto, sa iba pa niyato, mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas. Nasa linyaman si Jomar Bien, aktibong kaso kan COVID-19 sa Tabaco City, uminabot nanin 69. Jomar Bien sa report. 69 ngunyan ang bilang kan mga aktibong kaso kan COVID-19 digdi sa syudad kan Tabaco. Ini matapos na kanakalis na Sabado magdagdag ang bilang ning 22 na mga positibo kung saan halos kadaklan kan mga iniiyuan naghihere lang asin na nagpaka-confine sa hospital sa ginibong contact tracing kan Tabaco digdi sa 22 na ini kan nakalis na Sabado. Nagluluwas na ang mga iniiyuan dahil man nagluluwas sa probinsya Canalbay. Alagad ang iba nag-arating din birthday party asin ibang mga pagtiripon. Ang bilang nadagdagan pa nin tulo ka sodma kung sa ina naghirelang man ang tulong ini. Dahil lang kaini sa totalmente ang
bilang nakang COVID cases digdi sa siyudad kan Tabaco, 255, 69 ang aktibo o mantinidong igwang kamatayan, asing 14 na ang mga nagadan. Yan ang report, Jomar Bien, BGC. Balikan tang report ni Jimmy Nasalita. Mga proyektong infrastruktura siring kan piglalatagan kan bagong rubber tube sa barangay Busak sa Was papaimprintihan ni Congressman Fernando Didi Cabredo ni Horacio Impirata. Dakulan pagtubod kang congressman na daing imposible sa kagurangnan kung saan sa kagulping proyekto digdi sa 3rd District kay puhan masustiniran ini na maging pusog dahil basta marangkanin anuman na kalamidad para dahil masayang ang pondong ginarastos digdikan gobyerno. Naisipan kan congressman na paimprintahan ininin Horacio Impirata para habang nagbabaha kuniguanin mga makukusog na paguran pag nahiling kan mga parauma na nagtataas ang tubig ang mga nakaimprintang orasyon sa mga wuling kan diki pasahon lamang ninda bilang forma nin pagpangaji asin paghagad sa mahal na Diyos nin proteksyon sa agrikultura asin mga infrastruktura na ipinagibo digdi sa nasabing distrito na kung saan pinag-isperso sa nini ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang siring nakaisipan, piguyunan man kan mga parauma kung kaya maabot ang mga aldaw ang kada proyektong tapos digdi sa 3rd District, nakatakod na ang Horacio Impirata. Sosog sa kongresista, tested na ini sa mga kalamidad na uminagi digdi sa Albay, kung saan uminagi man ang mga bagyo talubnas an impact dahilan sa padagos na pagsasadyos kan mga tao. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mayor Vic Perete pinasalamatan ang mga kapitan sa Daraga sa pagpapasunod sa mga safety health protocol sa mga constituentes. Renz Luna sa detalye. Pinasalamatan ni Mayor Vic Perete ang gabos ng mga barangay kapitan digdi sa Banuan Candaraga sa pagpapasunod sa mga safety health protocols para sa indang mga constituentes. Nakaaging mga aldaw, nagpaapod din na meeting ang nanambitan alkalde sa mga barangay official sa mga barangay digdi sa Banuan Candaraga. Asin sa pagpapagirumdom sa pagpapasunod kan mga safety health protocol dakaning mabawasan asin magbabagang kaso ng COVID-19 digdi sa Banuan Candaraga. Pinasalamatan man karon ng bitan ng opisyal na mga barangay captains dahilan sa daing sawa asin daing pagal na pagpapasunod ng mga safety health protocol dakulang paglalaom kan ni Mayor Vic Perete na ipagpapadagos kan mga kapitan ang kooperasyon sa lokal na gobyerno. Tanganing maski por paano posible sa mga masunod na mga aldaw o simana o bulan, bumaba na ang kaso ng COVID-19 digdi sa Banuan Candaraga. Magdagdapareta, Renz Luna, District News. Number 1 pa manggiraray na problema kan Pilipinas, ang shabu. Sa likod kan mas maigpit asin matinding kampanya kan gobyerno asin kan Philippine National Police kasarabay na ang iba pang mga government agencies. Asin siring man ang padagos na pagkipagtabangan kaini sa mga foreign drug enforcement agencies tanganing madakop ang mga personang padagos na nagpapawagas kang shabu sa nasyon. Yan ang pinahayag ni PNP Chief General Guillermo Illazar matapos na ihayag kang United Nations Office on Drugs and Crime o UNODC na panginot pa mangyari problema sa Pilipinas ang shabu. Sinabi ni Illazar na patdagos ang koordinasyon kan drug enforcement agencies sa ibang nasyon, katawang ang PDEA, asin iba pang mga enforcement agencies siring sa Bureau of Customs para mas mapakaskas asin mapatibay ang border control kontra sa paglawag ng mga illegal na droga sa Pilipinas. Inanunsyo na po kang koalisyon ng oposisyon o isang sambayanan ang anom na pangaran kansa ng pagpipilian sa pagka-presidente asin pagka-vice-presidente sa eleksyon sa masunod na taon. Kasabay digdisin the Vice President Leni Robredo, Senadora Grace Poe, dating Senador Antonio Trillanes IV, Sibac Party List Representative Eddie Villanueva, Batangas Representative Vilma Santos at Human Rights Lawyer Chel Jokno. Sa anom na pagpipilian, suportahan na kandidato
sa duwang pinakahalangkaw na posisyon. Sigon sa koalisyon, pinili nindang anom na persona base sa indang mga pagkatao as in personal na integridad kaini sa public service, kasarabay ang track record, proyekto as in advocacy as in competence. Inot kaini sinabi ni Attorney Howard Calleja sa mga saro sa mga co-convenors kang koalisyon, ikonoy konsideran ninda ang track record as in paninindugan ngin kandidato sa isyo kang pandemic response trabaho pagtio sa sin West Philippine Sea. Sinabi ni Calleja na mamimili sinda sin mga pangaran na isusumiti na posibleng maging masunod na presidente as in vice-presidente kang nasyon. Piglinaw kasuhapo ni Vice-Presidente Leni Robredo ng paglangkaw kan sa iyang net worth ngunya na kaduminaging 2020 hatod kan mga pagrugaring ninda na namanan na sa iyang mga magurang na namanan niya kan mga nakaaging taon. Pahayag ni Robredo kasunod kang report na sa iyang net worth duminangkaw nin 11.9 million. Sigon kay Robredo, pwede pang magbago ini dahil ang estado kan sa iyang ina. Day pa man nababanga kan gabos na mga magturugang. Sigon kay Robredo, na ini base sa i-report na SALN kung sain ano ba pang mga properties na dahil pa man nagbabanga, dahil pa rin mga extrajudicial settlement. Asin ini, iyuan may bubugtak pa sa SALN sa mga maabot na daw. Ipinahayag kan Vice-Presidente na babalo niyang isa pinal ang estado kan sa indang properties tanganing mas maaraman pa kumpara talaga ang sa indang o ang sa iyang SALN. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Panibagong oil price increase ang pinaglalauman na mangyayari. Ngunya na simana, sinabi ni oil industry o kan mga oil industry na pagkakarkulong mapakol sa 40 hasta 50 sentimos ang magiging aumento sa kada litro ng diesel mantang 50 sentimos man hanggang 60 ang magiging aumento sa kada litro ng gasolina. Sa ngunya na taon, nagpakol na sa 8 pesos 15 sentimos ang linangkaw sa kada litro ng krudo, mantang 9.50 naman ang aumento sa gasolina. Ang panibagong aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo, pinaglauman na magkaigwan ng epekto sa aga. 2% pa sana kan 109.4 milyon na mga Pinoy ang nakakompleto ng doses kan bakuna kontra sa COVID-19. Tulong bulan matapos punan ang vaccination program kan gobyerno. Inang pahayag ni Health Undersecretary as in Treatment Czar Bong Vega sa pagsasabi na halawig pa dahil na sa 2% pa sana ang populasyon na nabakunahan ninduwang beses na rayo pang maray sa target bago matapos ang presenteng taonan mabakunahan in 50% hanggang 70% na populasyon. Sayang sinabi na dapat mabakunahan na ang nasa 500,000 katao kada aldaw tanganing makamit ang target ng herd immunity. Sayang tinawanin doon na ang kakulangan sa supply nin bakuna kausa kung nata bagulbol din marhay ang pagbakuna sa nasyon. Inumaw ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang maabot sa 300 na mga workers as in construction group may kinaraman sa COVID-19 field hospital na natapos sa laog din 52 na aldaw. Ang bagong field hospital makukuha sa Bernhardt Green Rizal Park na iguanin ereyang 4,402 square metro kwadrado asin iguanin 340 na bed capacity na iyo ang mag-serve sa mga severe and moderate na mga COVID patients sa siyudad kan Manila. Sigon kay Mayor Isko, ang Manila COVID Field Hospital handa na mag-akseptar nin mga pasyente maski bako residente kan siyudad. Dahil ang kanisang tinawanin doon ang lokal na gobyerno padagos magde-develop
in mga facilities kasabay sa laog din anom na hospitals para masiguro ang maray na delivery nin serbisyo medikal. Asin bako lang iyang kundi pinag-aasahan man ang mas di kalidad na serbisyo sa mga Manilenyo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Nakatalaan po mga tugang na busision kang Senado ang kahandaan kan Department of Education may kinaraman sa pagbubukasin klaseng ngunya na taon. Sigon sa chairman kan Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture na may katuyuhan ini na o base sa resolution number 739 na kinakaipuan na adalan giraray asin aramon ang kakayahan kan mga eskwelahan na maghatod nin dekalidad na edukasyon sa anuman na paagi sa school year 2021-2022 maski dainin face-to-face classes o distance learning para ang dapat pinagigibong niyan gusto lang masiguro na maging efektibo ang paghatod nin dekalidad na edukasyon lalo na po ang pagkakaigba ng gadget, problema sa kuryente, internet connection asin iba pa na mga problema na pinaghampang kan mga paratokdo asin mga estudyante na nagagamit ng module sa sendang pag-eskwela. Alas 6:33 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Digao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, irido po ang 14 katao sa Texas sa Estados Unidos matapos magbadilan ang duwang lalaki sa Austin, Texas. Sigon sinabi kang pulisya na nag-open fire ang duwang lalaki sa Lambang Saro sa 6th Street na midbid na nightlife destination sa nasabing lugar. Sinabi ni Austin Police
Department Interim Chief Joseph Chacon na 2 sa 14 kataong na erido sa pangbabadil ang nasa critical na kondisyon ngunyan. Sayang sinabi naman tinidong nakadulag ang saro sa mga suspitsado mantang arestado man ang saro pang suspitsado sa ginibong operasyon kan mga pulis. Mga tugang, nasa linya po si Reniel Mago ng Pag-asa Legazpi sa Kamugtakan Kampanahon. Good morning, Tabi, si Reniel. Kaya good morning po sa inyo, Boss Henry, at sa Gurusta nagbabangon kasi nagbabalan sa programa Banlado DCTV. Para sa update, Kamugtakan nga po nating panahon yung nakagpaldaw kan Lunes, June 14, 2021. So sa ngayon, Southwest Monsoon o habagat nga po nakaka-apekto ngayon sa Luzon. At bigyan po sa sa Kabikulan, ngayon napagpaaldaw, maging magayang doon po ang Kamugtakan dyan panahon sa pangkabilugan sa Kabikulan. Maging bagay ang panganuron, sundo sa mapanganuron lamang ang kondisyon nating kalamutan. Maliban na nga lamang po yung mga tsansa pa rin naman ng mga pulo-pulo o yung mga isolated mga paguran as in pagsigilas, pagkagulgol. Lalong-lalo na pagsapit ng pagkaugpo, sagkod sa pagkahapon at pagkabanggi. Dulot naman po yan ng mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm. Maging maluya, sundo sa moderatong duro, sali sa Coastal Mopan, ang lalawaman sa Kabikulan, at may banayad sundo sa moderatong ukol ng kadagatan. So, daing gale warning na nakababala sa Seaboard and Bicol region. So, ibig sabihin, safe naman po maglawod kabos talunod ang pandagat sa kadagatan dyan sa Kabikulan. At nilalauman din po natin na ang temperatura kung yan napagkaldaw sa Kabikulan po 23, sundo 32 at Celsius. Ang kalda nga nagsirang sa tubagong alas 5:19 ng pagkaaga, masulog naman po at yan alas 6:12 ng pagkaapon. At para po sa ating Philippine Standard Time, ganap ng alas 6:41 ng pagkaaga. Alidigri sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago, nag-uulat. Salamat sa report. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi, kay ba mga tugang si Reniel Mago. Sa tuyang balik tanaw sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, nagabot po sa Pilipinas ang Order of Friar Minors o an OFM Franciscans kang Hulyo 2 taon 1577. 15 Franciscanong praile ang primerong nagdoong sa nasyon asin sinda para mientras nakisirong sa kumbento kan mga Agostino sa Intramuros. Sunod na bulan in Agosto, nakahanap nin malilipatan ang mga Franciscano dangan ang simbahan na sa indang pigbasbasan sa irarom kang proteksyon kan Our Lady of Angels. Nakulpang mga praile ang uminabot sa nasyon sa sunod na mga taon asin nakapag-establisir nin mga simbahan sa Manila, siring kan Santa Ana de Sapa, Paco, Pandacan, Sampaloc, asin San Francisco del Monte. Sagkod sa matuldukan ang Spanish rule sa nasyon kang 1898, ang mga Franciscano nakapag-establisir nin mga banwaan asin parokya sa iba pang lugar arog kan Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon Province asin iba pang lugar sa luwas kan kabisera na nag-abot sa kabilugan na 207. Tanaw, iyan po, balik tanaw sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang iyan pong detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sa pangaran po ni News Director Edwin Peralta, asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Kaiba man ang bareta na sinurat ni Angel Mustasa sa lado lokal. Yan po ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Taro at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, thank you, baby girl. Oy, good morning nga pala kay Mami Nors Bailon. Morning tabi sa imo, Mami Nors. Ka-office mate ini dati ni Mrs. Jan sa BRTT. Makonselo ini si Mami Nors kang nasa active duty pa. Yan po sa BRTTH kayo ito. Mami Nors, kumusta ka? Good morning tabi sa imo. Enjoy lang. Enjoy ka lang dyan sa harong mo. Diyan sa itaning mo sa napin mo ang radyo. Di. Kung medyo gusto mo mag-ulog ka lang kisolo. Di mo lang pagkakusugo ng ulok mo, tama, sabi ka. Iba, ang dudahan ka kan mga kataranik, mga karibo mo dyan sa harong. Good morning, Tabi. Sa imo, Mami Norski. Long time no see po, adi. Long time no see. Tabi kay Mami Nors Bailon. Okay. Good morning, Tabi. Pero nang edad ni Mami Nors, mga 70 plus na gayo. O, di pa man gayo. Grabe man ngayon, oy. Posible mga 65 years pataas na gayo. Na-retired na ini. Diyan po mga tugang sa BRTT. Good morning, Tabi. Pero, di po malingawa, Mami Nors, o garing Mami Nors, di ako nagkaparalakaw-lakaw ngunyan. Pambira ako magluwas eh. Pambira ako magluwas ngunyan. Pambira ako magluwas. Panamiton takuta na Mami Nors kang Jim's Coffee. Matuga ka na naman ngayon. Rakol nga nang ikang natugaan. Rakol ka nga nang ikang natugaan. Doon man nga na. Pero may chance kang alam mo ngayon magparakapi ka kay Jim's Coffee. May chance kang gumana po ni naman milyon. May chance kang gumana tabi ni naman milyon. Mga tugang, lalo na kung mag-intra ka sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ibugtak lang po sa sarong puti na sobre ang 5 empty sachet as in man na kombinasyon variant kan Jim's Coffee. Pwede man po na parareho na variant, Isulat ang pangaran, edad, kompletong address, contact number, permahan kung anong Jim's Coffee po ang nailaog nito. Asin po ang pangaran kang tindahan kung saan binakal, asin po kung anong ngaran kang promo. Ang promo title ta po, ang pangaran, magkape at magkamilyon. Mga tugang sa Jim's Coffee Raffle Promo. Okay? Yes, sir! Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Ano man manggagana po nin 100,000 sa maabot na July 24. 27,000 para sa partner store ninda. Asin 5 po ang manggagana ning 5,000 pesos sa kada saro. Sa Disyembre 22, saro ang manggagana rin 1 million. Asin po mga tugang 100,000 sa partner outlet. Asin po 27,000 man. Tabi sa 27 winners ang manggagana po nin tig 27,000 pesos. Okay? Yan po Sabi ang good news hali po sa Jim's Coffee. Ang sa tuyang kape. Kape in the morning. Si Choboy nga ni sus ko nagpaaram na lamang sa ikadawang buhay. Puto na lamang sa sa kalangitan. De ko lamang napanamit kan Jim's Coffee na libre. Pero para bakalan man ni Ate Kayen. Para bakalan man ni Ate Kayen ki kape an sa iya tabing si Choboy kang ini nabubuhay pa. Okay? O di
Bala ka na, Chuboy. Nahin kaman ko niyan. Oy, happy birthday nga pala kay Miss Pinky Chan. Birthday ko niyan. Thank you sa Choco Creamy Cake. Pangyayari, Miss Pinky. Salamaton, tabi. Happy birthday, tabi, Miss Pinky Chan. An agom ni Dr. Chan. First love ni Dr. Chan. Si Ate Pinky. Happy birthday po sa imo. Golden girl ka na pala. Ano? Golden girl ka na pala. Hindi man nagbabago sa itsura mo sa imong pagiging golden girl. Pero may manggiraray. Dati manggiraray. Okay? Happy birthday, tabi. Donya Pinky Chan. Golden sa imong ika-50. Grabe, 50 years. Next year, 2 years, mga 2 years from now, makuha naman po ako. Mag-golden naman po ako. How much tabi ang box kan Jim's Coffee? Ay, kapitan, classmate. Di tabi kung ideya kung manggura no tabi ang box kan Jim's Coffee. Pakicheck mo na lang dyan, ha? Pakicheck mo na lang po dyan sa mga groceries. Dyan sa LCC, gwa dyan eh. Sa grocery kang LCC. Pakicheck mo na lang po, ha? Sa Ayala Buda sa main. Gwa kong nailing dyan eh. Kaya lang di ko na sundan kung manggura noan sarong box tabi kang Jim's Coffee. Sa iba-ibang variant, ha? Henry M. in the morning. Jimmy, nasalita, may dagdag na report. Saro tabi na nag-positive sa COVID-19. Gustong maghagad nin tabang mga tugang sa lokal na gobyerno, Kandaraga. Jimmy, nasalita, idetalye mo. Yes, salamat tabi, Bibi. Encourage ko na ang teritoryo ni Renz. Kaso hapon ta pa ini pinagtatrabaho, Bibi. Domingo, nagagad nga ni baga ko kan cellphone number kan alkalde Kandaraga. Igwa din na tugang ini, digdi sa banwaan kan ginubatan, inot na naghagad sa tuya nin tabang, iyoan sarong miyembro kan Philippine National Police, nagsasabi tabi, Bibi, na igwa dyan nin tulong mga senior citizens sa Ocean Village, sa tabon-tabon kan Daraga, nagkawarara na nin pamarong kang namit, nagpa-antigen test, positive tabi, Bibi. Supposed to be ma-activar kay ni Subert sa barangay. Ngunyan, na-refer niya to inika so hapon kay Mayor Vic Perete and nag-promise ang alkalde na ipapacheck niya. Ngunyan, naatap na pagkaaga, uminapot giraray so taga ginubatan sa Satuya, tugang kan duwa sa tulo ng mga senior citizens, nagsasabi na wala man lamang sa sainda ni nag-follow up ta BBP-tan pinaghagad na maidara na kutanaan mga ini sa ospital. Dahil man pwede magruluwas ang mga inibibi. Ngunyan, pinagdisposisyon niya to na nasa under jurisdiction mo na ang bagay nini sa barangay. May nagpaisimanda sa barangay kaso hapon, puro yung Ano, Jimmy? puro yung Anong gusto sabihin mo na may nagpaaram sa barangay? pinaisin na nga ni, nadaraho na nga ini, i-coordinar na sa kwan, otoridad sa munisipyo. Oo. Paistorya unta si... Nagduman sa harong kang... nagpaaram duman na ini nga sisi nagduman tabi na buyong. Ipaistorya unta, nakaantabay ito ngunyan, maapod sa emo, siya na mag-istorya Alas 7 na kaya, Jimmy? Alas 7 na Ito yan. 7:30 na lang. Alas 7 na kaya... Magitali. Gusto, dyan mo 7:30 i-replay madali lang. Gusto ko lang clarify ron. Sisaya nagduman sa harong na buyong? Iyon na nga ni, as natural, so kapamilya. So kapamilya kan? Kan positive. Di. Sabi mo, may sarong harong na may tulong senior citizen ba ko? May nagduman, sisaya nagduman sa inda na tinaraman na i-hospital na ngayon eh. Kapamilya nga ni, napako duman ko kontak sa laog. Kapamilya kang sutulong senior citizen? Oo. Pag duman sa harong, buyong?
sabi kan kapamilyang taga-ginubatan. Kaya nga ni maapot sa imo, tas siya na saan magtaram kay ni. Oh. Kaya man kita pwede mag-interview doon. Araw kaya kayo na eksaktong alas 7 na. Tatod, balikan tang 7:30 yan. Ang aram ko kaya, pag nag-positive ka sa antigen, i-report sa BERT. Tabon-tabon na di. Tabon-tabon. Tabon-tabon gawin na Ocean Village. Garayo. Kung baka-reporta ka sa BERT, pwede man ang pamilya mag-gibonin paagi na yan, i-hospital mo. Diyan sa Daraga, may mga private hospital na nag-acceptar ka yan. Sarong opsyon. Sarong opsyon yan. Ang pigigibo dyan, bago nilog sa hospital, si swab iyan, tag antigen, kay po na i-double check iyan kan swab. Martis da. Kamay nagka-positibo sa antigen, nag-negative sa RT-PCR. Buda, mas delikado ang mga seniors na, halimbawa, antigen pa man sana, nailog mo sa hospital, ang ulalogan mo sa hospital, may mga COVID positive. Kaya medyo maingat man gayod. Kaya nga, ni kay buwanin din intervention kung paano ang gigibohon. Oo. Na mga gurang man sa naan yan do man sa laog. Nalilipong ako, anong pigigibo kan barangay council, kan tabon-tabon? O base ka ding suma istorya sa tuya, may nagdumanda, gari ka pamilya, gayo ko na no, pagabot da duman, buyong Pangyayari. Hanapan na sa nangayanin do sa contact tracer. Kulang ang karaman. Sorry. Ini kaya base sa experience ko, base sa nadadangog ko karamisis sa Legazpi. Pero dahil man kipagkaiba ang antigen na positive, buda, dapat kayo mong i-confirm yan sa pagi kang RT-PCR. RT-PCR nga rin, naka-schedule na sa Martes pang question, nagkawarara na daki pamarong. Buda, ma-assist kaya ang health officer, ang mga health expert. Kumusta ang sitwasyon kan pagkanawarang kipamarong? Kumusta ang breathing paninda? Paghangos? Garing kulang ka na nga sa oras. Maapo dito sa imo. Yung gusto ko lang susugon ta 7:30 para mas mahiwasan sa kuyang kuan. Ang gibong ko dyan na 7:30, bumalik ka. Take coordinate, apudang ko si Mayor Vic. Buday, papahanap ta kay Ren, so kapitan kan tabon-tabon. Dapat ang barangay, ang BERT, aktibo dapat sa araw ka na bagay. Ano may tatabang kan? Doon ang puntong i-coordinate dyan. Kapitan kan tabon-tabon, buda tabi, so, si Mayor Vic Perete. Yan ang gigibong taon-taon. Okay? O dyan. Balikan mo akong 7:30. Si Mrs. Tabi, reserva mo taon-taon. After 7:30, mag-monitor ka lang. Umapod ka na sa nakaibibit. Ika nakakaisikan istorya. Oo. Taarog na lang ka ngayon. Mas alas 7:01 na. Mas sa mga nadadangog ko kaya na mga kauroron sa mga doktor sa iba pa ako ko lang mag-mention. Kung ang pasyente bako man yan ngayon, maray ang paghangos, dahil man kika po sa paghangos, bako grabe ang sitwasyon. Mas maray na sa arong ka. Kumpara ko niya ang ka sa ospital, nadako lang COVID positive, pero arong ka na nagkakadarangog ko. Pero totoo na, lininawon ka yan, lininawon ka totoo na. Mapo dito sa imo. Okay, dyan na lang yung 7:30. Sige, babalikan tayo yan Babalikan tayo yan pero dapat na maghiro ang Renz. Wala si Renz wala si Renz KBHF. Diyan ka po Renz. Ganyan si Renz. Wala si Renz. Wala si Renz Ang Hausyan Village, sakop kan tabon-tabon, di ba? Ang Hausyan Village. Babalikan na taon-taon dyan, pakidangog tabi rin taon-taon na 7:30 kundi ka nagdadangog ngunyan. Tabaka nagkakarigo si Renz. Alam mo, halay magkarigusan si Renz. Ako na tubig ang kaipuan. Babalikan na 7:30, usayon tayo ni. Ha? Okay, salamat ka sa inong pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rumdo. Infrastruktura mga